Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Wa bis sanadil muttasil ilal muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin, ila an qala faslun, ay hadza faslun. Dhinèng ghâpanèka, panèka sèttong pèsa'an. Syurutul jumu'ati, dhinèng bânnya'-bânnya' syaratta solat Jum'at. Sittatun, panèka ennem. Dhâddhi bâdâ al-jumu'ah, bâdâ jum'ah. Mon al-jumu'ah, mon ta' kalèrowa, jârèya berarti solat Jum'at. Mon al-jum'ah, bidhammim mim, èbâca dhammah mimma, jârèya berarti arè Jum'at. Dhâddhi bâdâ al-jum'ah, yaumul jum'ah. Maso' al-jumu'ah, berarti solat Jum'at. Tao bhidhâna? Mon arè berarti apa? Mimma èsukun. Yaumul jum'ah. Mon solatta al-jumu'ah. Bidhammil mim, kalabân èbâca dhammah mimma. Dhâddhi syaratta, syarat assana solat Jum'at bâdâ ennem. Al-ma'na, dhinèng artèna. Anna syuruta, panèka saongghuna bânnya'-bânnya' syarat. Allati, sè tusytaratu, sè èsyarattaghi ponapa allati, li sihhatil jumu'ati, kaangghuy essana solat Jum'at. Ziyadatan, kalabân atau halè nambâi, ziyadatan, halè nambâi, ala syuruti ghairiha, atas bânnya'-bânnya' syaratta salaènna al-jumu'ah, min baqiyatis shalawati, dhâri sakarèna bânnya'-bânnya' solat. Sittatun, panèka ennem. Dhâddhi, al-jumu'ah, solat Jum'at kan termasuk solat. È dhissa' sudah dibahas syarat-syarat assana solat. Ya, mulai kodhu andi' wudu dan semacamnya sampai akhir lah. Nah, salaènna yang sudah disebutkan è dâlem bab solat, surut-surut solat lah, maka khusus solat Jum'at ada enam syarat tambâ'ân polè. Dhâddhi, salaènna syarat-syarat essana solat secara umum, baik solat lima bâkto, kemudian solat sunnah, solat Jum'at maso', nah, khusus solat Jum'at bâdâ tambâ'ân syarat, yaitu tambâ'ân berapa syarat? Ennem. Makanya yang akan dibahas di sini hanya tambâ'ânna ghellâ'. Mon syarat solat, syarat essana solat secara umum sudah dibahas. Apaan sè nem-nem? Oh, entos lu. Wa sakata, bân neng-enneng pasèra kè musannif, anis syuruti, dhâri bânnya'-bânnya' syarat, allati, sè tusytaratu, sè èsyarattaghi ponapa allati, liwujubiha, kaangghuy wajibbhâ al-jumu'ah. Wa hiya, dhinèng wujubuha, sab'atun, panèka pètto'. Apaan? Al-Islamu, ropana Islam, wal bulughu, bân bâligh, wal aqlu, bân akal, bân andi' akal, wal hurriyatu, bân mardhika, wadz-dzukuratu, bân lalakè', was-sihhatu, bân sehat, wal iqamatu, bân mukim. Maksudnya mukim di sini apa? tidak bepergian. Dhâddhi, bâdâ syarat sah, bâdâ syarat wajib. Dhâddhi, bâdâ syarat essana Jum'at, bâdâ syarat wajibbhâ Jum'at. Sè èmaksod syarat wajibbhâ Jum'at apa? Yaitu ketika bâdâ orèng sudah punya dâ' ka syarat-syarat wajibbhâ Jum'at, berarti orèng ghellâ' wajib alakonè sholat Jum'at. Iyâ, dhâddhi bâdâ syarat sah, bâdâ syarat wajib. Mon syarat wajib apa? Yaitu ketika ada seseorang sudah punya syarat wajib rèya, maka andi' kawâjibhân alakonè sholat Jum'at. Kalau syarat sah apa? Syarat essana sholat Jum'at, yaitu ketika sholat Jum'at dilakukan sesuai dengan syarat-syarat, syarat essana, maka berarti sholat Jum'at itu sah. Bhidhâ kan, ya? Mon moso sè wajib, moso sè sah. Apaan sè wajib? Bâdâ pètto'. Sèttong, berarti Islam. Berarti ketika bâdâ orèng beragama Islam, wajib alakonè sholat Jum'at. Nomor dua, baligh. Ketika bâdâ orèng sudah baligh, maka wajib alakonè sholat Jum'at. Berarti mon na'-kana' kènè' bârâmma? Ta' wajib kita baligh. Kemudian sè nomor tello', al-aqlu, andi' akal. Andi' akal, berakal, berarti mon rèng ghilâ ta' wajib. Mon rèng ghilâ ta' wajib. Wal hurriyatu, merdeka, berarti mon budhâk ta' wajib. Wadz-dzukuratu, bân rèng lakè', berarti mon rèng binè' wajib enjâ' Jum'adhân? Ta' wajib, kèng essa mon alakonè sholat Jum'at. Ta' wajib tapè. Kemudian was-sihhatu, bân sehat. Sehat. Berarti mon sakè', sakè' sè sekiranya bisa aghughurraghi dâ' ka sholat berjamaah, maka ta' wajib orèng ghellâ' bâdâ orèng sakè'. Orèng sakè' misalnya. Oh. Maka orèng sakè' ghellâ' ta' wajib alakonè sholat Jum'at. Kèng mon èpaksa entara Jum'adhân, ya ollè. Kemudian sè terakhir apa? Iqamah. Apa iqamah? Mukim, yaitu berdomisili. Artinya tidak bepergian, bukan musafir. Nah, maknanya bârâmma? Mon orèng ka Sorbhâjâ è arè Jum'at, maka ta' wajib alakonè sholat Jum'at. Tapè dengan catatan, mon è dâlem mazhab Syafi'i, mangkaddhâ ghellâ' è sabellunna adzan sobbhu. Mon ghi' mangkat marè sobbhu ka Sorbhâjâ, maka tettep wajib alakonè sholat Jum'at. Wajib alakonè sholat Jum'at. Lagi è dâlem mazhab Syafi'i jârèya. Jadi, berarti mon bâdâ orèng mangkat sabellunna sobbhu ka Sorbhâjâ, berarti orang itu musafir. Kalau musafir berarti bârâmma? Ta' wajib alakonè sholat Jum'at. Iyâ, syarat wajib. Apaan syarat essana? An takuna, ponapa kodhu bâdâ, ponapa al-jumu'ah, kulluha, sadhâjâna al-jumu'ah, fi waqti dhuhri, panèka è dâlem bâktona sholat dhuhur. Yang pertama, dâri sè ennem ghellâ', sholat Jum'at ghellâ' kodhu èlakonè è bâktona sholat dhuhur. Berarti mon satèya misalnya adzanna 11.30, èlakonè abhâjâng pokol 11 sanja, ta' sah sholat Jum'at. Adzan asar pokol bârâmpa? Pokol 3, iyâ. Pokol 3. Bâdâ orèng abhâjâng sholat Jum'at pokol 3.30 sanja. Ta' sah, karena bânnè bâktona sholat dhuhur. Jadi, sholat Jumat itu harus dilakukan di waktu sholat dhuhur. Ada yang mengatakan sholat Jumat itu pengganti dari sholat dhuhur è arè Jumat. Al-ma'na. Dhinèng artèna annal awwala panèka saongghuna sè partama min syuruti sihhatil jum'ati, dhâri bânnya'-bânnya' syarat essana sholat Jumat, iqa'uha, panèka nèbâ'aghi al-jumu'ah Kulliha sadhâjâna al-jum'ah, ai tegessa ma'a khutbataiha, abhâreng duwâ' khutbana al-jum'ah. Ètèbâ'aghi dimma bilâ? Fi waqti dhuhri, è dâlem bâktona sholat dhuhur. Angghep meng satèya. Engko' mon akhutbah jârèya palèng abit engko' 10 mennit. Khutbah awal maso' khutbah tsaniyah. Khutbah pertama bâdâ khutbah kedua, engko' mon akhutbah cora' 10 mennit, ya. Jârèya palèng abit lah. Karena engko' berusaha untuk apa? Mempersingkat mengkhutbah Jumat. Jadi minimal, maksimal 10 mennit. Abhâjângnga 10 mennit kan, iyâ. Bhâjâng 10 mennit. Berarti berapa kabbhi? 20 mennit. Nah, sè 20 mennit rèya itu harus berada di antara waktunya sholat Jumat. Mong satèya 11.30 maso' pokol 3. Berarti 20 mennit rèya kodhu èbâdâ di antara 11.30 maso' sampè' pokol 3. Tèkè èlakonè pokol 7 ta' masalah jâ' sholat Jumat. Tidak harus di awal waktu. Èlakonèna pokol 2 misalnya. Ghi' bâdâ cokop. Pokol 2 sampè' 2.30. Ghi' cokop. Ta' arapa. Sè penting èlakonè è bâktona sholat apa? È bâktona sholat dhuhur. Fala yajuzu, maka ta' kèngèng asy-syuru'u ponapa amolaè fiha è dâlem al-jum'ah ma'asy-syakki abhâreng mangmang fi baqa'i waqtiha è dâlem tettebbhâ bâktona sholat dhuhur. Ta' ollè. Mangkè mangmang. Wala tasihhu, mon tettep èlakonè bârâmma? Wala tasihhu, maka ta' essa ponapa sholat Jumat, maka ta' essa. Wa yuhrimuna, bân padâ takbiratul ihram pasèra orèng bidzuhri kalabân dhuhur, wujuban kalabân wajib, idza dhaqa, bilâ ampon sempet al-waqtu ponapa bâkto, an ayyasa'a, dâri kodhu mowa' ponapa bâkto hadâ' ka Jum'at, ya. Hadâ' ka dhuhur, hadâ' ka dhuhur ma'a khutbataiha. Palèng nyaman bâkal fi Jum'at. Hadâ' ka al-jum'ah ma'a khutbataiha, abhâreng duwâ' khutbana Jum'ah bi aqalli mujzi'in, kalabân palèng sakonè'na nyokobhi. Dhâddhi, mon sakèrana ta' cokop, apa yang sholat Jum'at masa khutbana, ghellâ' kan 20 menit, ya. Misalnya, waktu sudah menunjukkan pokol 2.45, ya kan? Saparapat jam ghi' apa? Sholat asar. Maka ketika takbiratul ihram, ta' ollè takbiratul ihram sholat Jumat. Kenapa? Waktunya ta' pas lah. Bâktona alakonè sholat Jumat, masa duwâ' khutbana ta' pas, ta' cokop. Sehingga di waktu itu, jamaah semuanya harus takbiratul ihram kalabân niat sholat duhur. Karena waktunya sudah tidak mencukupi. Kan ghellâ' syaratnya kodhu è bâktona sholat duhur. Mong sholat duhur la padâ para' tadâ'â, ta' cokop 20 menit, maka ghellâ' wajib alakonè sholat duhur. Maka takbiratul ihram, usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin imaman ma'muman lillahi ta'ala. Terros, walau syakka, bân lamon mangmang pasèra orèng fi baqaihi, è dâlem tettebbhâ bâkto, fanawa, maka aniyat pasèra orèng hadâ' ka al-jum'ah in baqiya, lamon tettep al-waqtu ponapa bâkto, wa illa, bân lamon ta' apa? Ta' tettep, wa illa, bân lamon ta' baqiya rowa, wa illa, bân lamon ta' baqiya, fadh-dhuhra, maka dâ' ka salat dhuhur, sahha, maka essa Ponapa salat Jum'at ghellâ' rowa? Indar Ramli, mongghu Imam Ramli, khilafan, halè abhidhâi, Libni Hajarin, dâ' ka Ibnu Hajar. Bâdâ masalah kan rèya? Bâdâ orèng abhâjâng, angkep 3.30, 2.30. Salat Jum'at 2.30. Tapè abâ'na mangmang, arèya cokop enjâ' ka pokol 3 dhâggi'ân. Karna tako'-tako' bâca'anna kan bhidhâ, bâca'an soraddhâ mon lebbi lanjhâng otabâ lebbi, otomatis lebbi bânnya', lebbi abit kan, ya. Sèngkana ada keraguan dia. Sèngkana ketika ada keraguan, dia itu niat. Pertama, kaulâ niat asolat Jum'at mon ghi' bâdâ karèna bâktona. Mon kèra-kèra pon ta' cokop, berarti kaulâ aniat solat dhuhur. Nyamana èta'lik. Niatnya digantungkan dâ' ka tettebbhâ bâkto. Nah, artinya bârâmma? Ketika cokop, berarti sudah bhâjâng solat Jum'at dua rakaat. Mon kèra-kèra ta' cokop, berarti apa? Terrossaghi empa' rakaat abhâjâng solat dhuhur. Rèya nyamana ta'liqun niyah. Ta'liqun niyah dâ' ka bâkto. Mon cokop bâktona alakonè solat Jum'at, kaulâ niat solat Jum'at. Wa illa, bâ lamon ta' cokop, maka dân kaulâ niat asolat dhuhur. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Maka ini tidak apa-apa. Sah menurut Imam Romli, tapi menurut Imam Ibnu Hajar ta' sah. Ta' sah menurut Ibnu Hajar. Wa an taquma fi khittatil balad. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.